Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Sehat Herbal, tips dan juga info seputar kesehatan dan kecantikan dengan menggunakan bahan tradisional dan bahan alami. Di video kali ini saya akan berbagi tips cara menghilangkan batuk dan juga menghilangkan rasa gatal di tenggorokan. Tapi sebelum kita lanjut, silahkan bantu tekan tombol subscribe dan juga lonceng notifikasinya ya, agar teman-teman bisa selalu update tips dan juga info dari Sehat Herbal. Batuk kering biasanya akan menimbulkan rasa gatal ya di tenggorokan, dan pastinya akan sangat mengganggu sekali bagi si penderita. Jahe merupakan salah satu rempah yang memiliki manfaat sangat banyak. Anti radang yang terkandung di dalam jahe ini menjadikannya sangat bagus untuk dijadikan sebagai bahan obat untuk menyembuhkan batuk. Begitu juga dengan kunyit, kandungan antibakteri dan anti radang di dalam kunyit ini sangat bagus ya dijadikan sebagai obat batuk kering dan juga obat gatal pada tenggorokan. Bahan-bahan yang kita gunakan di sini adalah jahe, asam jawa, gula merah, jeruk nipis, dan juga kunyit. Kita kupas semua jahe dan juga kunyitnya. Kemudian kita parut semua jahenya. Dan kita iris semua kunyitnya. Belah jeruk nipis menjadi 2 bagian. Panaskan 1 gelas air hingga mendidih. Setelah air mendidih, rebus semua kunyit. Asam jawa, gula merah, dan kemudian jahe parutnya. Rebus semua bahan hingga gula merahnya larut. Kemudian kita saring airnya ke dalam gelas dan kita tambahkan dengan air perasan dari jeruk nipis. Untuk menghilangkan batuk dan juga rasa gatal pada tenggorokan, minum ramuan herbal ini 3 kali dalam sehari setelah makan. Demikianlah tips dan juga info sehat herbal kali ini. Semoga bermanfaat.